Ahora está al máximo de aire. Voy bajando intensidad. Muy interesante y muy recomendable. Prácticamente no hace ni gotito de ruido. Y la luz tiene 3 tonalidades y se puede bajar la intensidad. Y dejarlo en modo noche. Recomendable 100%. Buenos días, aquí tenemos el ventilador con su luz funcionando perfectamente. Cambia de luz, Maribel. Ahí amarilla. Vale, cambiamos de velocidades. Vale. Y ahí te pongo la dichosa escalera para que veas lo que nos ha costado conseguir esto. Vale. Apágame la luz. La luz, Maribel. La luz, Maribel. Madre mía, que nos da con el botón de apagar la luz. Ese no era, pero bueno, vale. Es que ahora, si tú apagas ahí, el ventilador no tiene tensión. Venga, que ya llevo mucho tiempo, va. Dale, apaga con el botón del mando, dale, dámelo. Te lo digo. Ya he perdido el todo, espera. Ahí, enciende con el botón del mando. Vale. Porque yo que soy el mando, ahora también que investigar. Vale. Ya le pasará lo mismo. Esto aquí no se ve nada. ¿No lo has explicado? Esto ha perdido todo.
Ahí va el nuevo aparato. Vamos a ver. ¿Qué tal funciona esto? Luces. Cámaras y acción. Luces frías y luces cálidas. Muy bien. A ver, lo que nos interesa. ¿Cuánto viento nos das? ¿Y cuánto ruido haces? Vamos a ver. Oye, tú ha pasado una mosca que le escucha más las alas que el ventilador. No se oye nada. No se oye nada. ¡Qué maravilla! No vols posar un altre? No, vull posar un vídeo. Ah, ¿has visto? Pues ya está montado y terminado.
esta lámpara, ¿eh? Vos le cambias el color, se la puso a cuarto de los chicos, para, ¿eh? Ahí tenés fría, ahí tenés cálida, cambia color, ¿ves? O bien fuerte, pero no solamente eso, Garoto. Mira esto, ¿eh? Pongo en marcha y sale el ventilador, las paletas salen para afuera. ¿Ves? Voy a poner más un 1. No sabes cómo tira, no hacer nada de ruido, escucha. Y si querés va para al revés, porque si hace mucho frío, la paleta va al revés y saca el frío del ambiente.
Se oye el ruido ese de ta, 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 ta. No está mal. Con su viaje cuando muchos de ellos empezaban hoy